La rueda es una pieza mecánica circular que gira alrededor de un eje. Puede ser considerada una máquina simple y forma parte del conjunto denominado elementos de máquinas. Es uno de los inventos fundamentales en la historia de la humanidad. Actualmente uno de los inventos más importantes por su gran utilidad en la elaboración de alfarería y también fundamental de máquinas. El conocimiento de su origen se pierde en el tiempo, pues nadie sabe quién lo inventó, y sus múltiples usos han sido esenciales en el desarrollo del progreso humano, sumerios, chinos, etc. Moneda es una pieza de un material resistente de peso y composición uniforme, normalmente de metal acuñado en forma de disco y con los distintivos elegidos por la autoridad emisora, que se emplea como medida de cambio, dinero por su valor legal o intrínseco y como unidad de cuenta. También se llama moneda a la divisa de curso legal de un estado. Su nombre en lenguas romances proviene del latín moneta, debido a que la casa en donde se acuñaban en Roma estaba anexa al templo de Juno Moneta, diosa de la memoria, encontrándose esta actividad bajo su protección. La ciencia que estudia y clasifica las monedas físicas, metálicas o de material similar se denomina numismática. Otra aplicación se encuentra en la naturaleza. Para saber la edad de un árbol, este se tala y en el interior de su tronco hay anillos, cada uno representando un año de vida del árbol. En la música, el círculo se encuentra en varios instrumentos, como en el centro de una guitarra acústica o en los diferentes tambores de una batería. En este último se utiliza para diferenciar el orden y la clasificación, y en cada uno se produce un sonido diferente. La circunferencia en el sistema horario. En la antigüedad todos los relojes eran de forma circunferencial. Ahora están los relojes digitales y mucho más. Pero me refiere a los relojes antiguos o no tan antiguos, porque sin embargo se sigue usando hasta la actualidad. El reloj consiste en una placa redonda circunferencial que está dividida en 12 partes iguales. Al centro tiene un agujero por donde sale el sistema del horario.